Beto zola nde bakristu yonso kufukana na familia mosi. Kansi nkabisa ke bebisa beto. E Mfumu, nge lolula. Diocèse na beto ya kenge, sambula yo e taninga, beto kufukana, beto tunga bwala ya ngemba, beto kufukana, beto tunga bwala ya ngemba. Nge siamisa eta. Yina na munu mama Alice. Beto groupe ya bamama, beto ba kwendaka na chorale na église. Beto mosi kuformer chorale. Beto ke yimba, ka kuyimba mpamba. Beto ke yimba deux fois par semaine. Mercredi, beto ke kulonguka bankunga ya mpa. Donc, les chants nouveaux. Beto yimbila bankunga mpa. Après, na vendredi, beto sala répétition générale, samu na kuyimba na dimanche. Ntete beto ba yimba kaka buna, beto mosi, beto mosi. Na nima, sango me kwisa baka yo na considération. Beto wa beno ta yimbaka na nzo Nzambi. Sise bia beto ba kuyimba, kuyimba, me kuma mama mosi me pesa idée nde kuyimba mpamba ke bonga ve. Mama yina kwisa mutation ti bakala na yandi. Me tuba kuyimba mpamba mbote ve, mbote beto former kaka groupe liturgique, samu na kulonga bantu ya nkaka, na bo kusala makambu ya église. Makambu ya mateya, makambu ya kusadisa bantu, tout ça. Beto me yindula ngindu yina, beto me former, beto me sala réunion, beto me former groupe. Beto me former groupe. Na nima kuformer, bo me tuba nde groupe yayi, beto sala yo samu na kusadisa bantu ya nkaka. E buna, il faut que beto bana ti zina na yo. Beto sala nki mutindu? Allez, beto me baka ba idée, beto me tuba, muntu na muntu ya kwenda na nzo na yandi, ya lala, ya lomba Nzambi kutinda Esprit Saint, kupesa yandi idée ya mbote nki zina beto lenda pesa na groupe yayi. Beto me kwenda kulala, kulala, mbasi na yo na suka, beto me kwisa, beto me vutuka kusala réunion. Ti na kati ya mazina yonso ya bamama pesaka, beto me kwisa voter zina mosi ya kubwa ne mbese. Zina yina, zina na yo mama yina lalaka ndosi, ke wa muntu ke tuba nde groupe yayi zina na yo, yo vanda Mama Yambi. Donc kuyamba. Beto baka zina yina. Bantu yonso me ndima zina yina, beto me pesa zina yina. Me kuma groupe yina bo binga yo Mama Yambi. Beto kumi, beto me former groupe yina, kuformer bampila yonso ya groupe ke vandaka, yantika na présidente, présidente adjointe, secrétaire, trésorière, ti ba membre. Bon, groupe yina, beto me kuma kusadila yo. Kusala na dibundu na nzo Nzambi, bisalu ya paroisse, na nima mbala nkaka na mposo mosi, beto ke basika na nseke, na babwala yina ke pene-pene ya Bakata, beto ke kwenda kuteya bamama kuna. Kuteya bo, kulonga évangile, kulonga ba travail ya religion, kusadisa bantu ya malade, kutala bankento ya kubuta, tout ça, bisalu yina yonso ya groupe. Beto ke sala yo. Kusadisa banganga-Nzambi, banzenza, tout ça. Kikuma ya beto bandaka kusala yo, kukanga groupe yina, samu na kusadisa bantu, yo kuma groupe liturgique, ya kusala makambu ya religion. Yo bwana ntangu yo me kuma groupe, beto compter dia chorale, beto compter groupe ya nki? Groupe liturgique, donc groupe ya apostolique. Me kuma groupe apostolique. Kuna munu mu bana kisalu, mu bana mu kota présidente. Bana deuxième présidente ya ntete me kwenda, ya zole me kwisa kute munu, ba me tula munu, mu me sala 6 ans. Bo ba sala konso muntu 3 ans, après 3 ans, bo changer, bo baya nkaka. Munu mu sala 6 ans. Après 6 ans yina, mu me tula muntu ya nkaka. Bon, mu kisalu mu bana yo yina. Ntangu ya beto yantikaka, beto yantika basangu banaka Père Étienne ti Père Alphonse. Bon, bayina ke bantu na beto, beto ba kwenda na nseke, ke tambula mbala nkaka ti bo sala ba messe na ma groupe na beto, na réunion na beto. Conseil beto pesa bo na bo kusala bonso mutindu beto ba salaka. Bo kulanda ti kuna, bo ku persévérer, bo kufwa yo, bo kulanda ti kuna na ntwala. Bo kubenda mpi bantu ya nkaka na bo kota nzila mosi ti bo. Mu vanaka na couvent, na nima mu belaka. Kubela yina yo kele, ntangu mu kotaka na couvent, muntu zolaka nge famille, papa na muntu ti famille na yandi. Na famille na beto, bantu zolaka mingi ve. Mais bantu buyaka kibeni ke kitiulu na beto. Bayanzi ke zaba makambu ya kitiulu. Kitiulu na munu bo buyaka na ya kwenda ve. Mais papa zolaka ni mu kwenda couvent, yo yina mu kotaka. Ntangu mu kota kuna, mu me bela. Bo tuba ni kitiulu muntu me loka nge samu nge kwendaka. Nge kwendaka na bo buyaka. Yo yina, mu kwisa vutuka na bwala. Mu kwisa vutuka, mu vutuka, ko mu vana enseignante, mu vutuka dia na mission beno, mu kwe sala diaka kulonga. Ti kuna mu kwisa bala. Ya vana na munu bayina me bikala na bata. Bonso mama Adela Nsobi. Mama Kambisi, Mathilde Kambisi, ya me kuma na Bandundu. Yina vanaka kusadisa mingi, kukaba, kutala bantu ya malade, kana nge ke na mpasi, bo ke sadisa nge, beto sala ba groupe yonso ti bo. Adrien Dada, Mama Odiba, Mama Odiba, yina ba secrétaire, donc bayina ke kibeni beto vana ku collaborer mingi, kusala kisalu, kusadisa. Bisalu mwa bisalu ya mbote bonso, be wani nkento me buta, beno sala cotisation, lamba madia, sala bima be kwe tala yandi. Bie muntu ke bela, beno kwenda be kwe tala yandi. Beno tala yandi, mwa mbongo kele beno pesa yandi. Bamama Bilemi, bayina beto vana ti bo. Ya ntete mu pesa beno merci mingi na lutondo na beno. Ya zole, beno kwenda bamama yina bakata, bampangi yina yonso bakata, mu bisa na groupe. Mu me souhaiter bo bonne fête. Bon. Ti bo continuer na kusala kisalu yina beto basalaka. Bo landa na kusala yo bonso ntete beto basalaka. Bo pesa mbana mbote na baleke yina na ntwala. Bo vana na nki, na persévérance, na kulanda ti kuna, bo sala kisalu yina. Mu me souhaiter bo bonne fête na bonne chance, na bon courage. Bon courage ya kulanda kisalu yina yonso. Ame pesa mbote na bo yonso. Notez bien, Mama Odiba, Mama Bilemi, Mama Nsobi, ti bayina nkaka yonso, me pesa bo mbote mingi. Nzambi kuvanda ti bo. Nkisi ya bamama ya mbi nkwa nkenda, kana ke simba ke bamama ya me lamba pa. Mama, mama, simba micro ya. Yenke. Tuba kasi. Zinu kuna. Oh, ebwe, mu tuba ve. Zinu tuba mu zaba ve. Zinu na munu Mama Léonie Kulangusa. Ebwe, mu zaba yo. Tuba si. Awa beto ke na fête ya Yesu Kristu nkwa nkenda. Fête ya nene, cinquantenaire, bo me kumisa 50 ans. Banda bo yantika kimvuka na beto yayi. Merci. Bonso nge mosi nge me lamba nki? Mu me lamba ndunda. Bon, mu me tutisa manioko, mu me tutisa masangu, mu me tambula mingi na kwe tutisa masangu ti kuba masa. Merci. Baka. Nki kima mu me vila pana? Me tieni be yanzi, me yanzi. Zinu kuna. Zinu me Mpia Nkuni. Mpia Nkuni. Fero bi ya ntiko 1974. Nga bu bi matsulu 2024. Bi makokisa mvula 50. Ngba feri nene masala bi nga bu. Ani Monseigneur matsulu. Belu ngo ba sanki. Bi nga bu sal fer. Ya jana. Bi ya ja mfumbwa, ngombe, ngul, nkok. Nkok. Andi la mer. La mer. Andi la mer. Mais diana la mer. Na pa mbor na. Ni ma pa na mbor. Mais ma pa na. Na pa Père Alphonse mbor. Ok. Merci. Mais mama nkaka. Ne buna. Ya ka tiena, ya tiena yanzi. Mama, mbote. Mbote, papa. Zina na nge nani? Zina na Patience Lemina. Nge me tuba nki? Mu ke pesa ntete Nzambi merci na mpila beto me kwikisa 50 ans na kati ya kimvuka ya Yezu Kristu nkwa nkenda. Mono me katuka na Bandundu ville, na paroisse Yezu Kristu Nto Luzingu. Ok. Kuna mpe nge ke zingila nto nkwa nkenda. Mu ke na kati ya kimvuka ya Yezu Kristu nkwa nkenda. Mu ke secrétaire. Beto me lamba kitoko mpenza. Mpimpa ya mvimba, beto me sala bisalu nyonso, bansusu, bangombe, vraiment, ngulu, awa, mfumbwa, loso, beto me kata kulamba, bima nyonso tela me kota kuna, baka saka-saka, bamfumbwa eto. Awa ka nge tala, me pesa tokos, bonso tokolilo. Yeah. Merci, mama. Mono mama Annette Nkuyi, mu ke na Bagata, mu ke parmi ba mama ke na kulamba na kati ya cuisine, awa sa na fête na beto ya nkwa nkenda, ya beto me kukisa 50 ans na kati ya territoire ya Bagata. Yo ke kiese ya munene, bamfumu ya luyalu ya me kwisa ya mutindu na mutindu. Mu ke pesa mbote na ba monsieur l'abbé nyonso, na papa na beto évêque. Mbote ya mingi, ya mingi, ya mingi. Awa beto me lamba bima ya mutindu na mutindu. Kima yina nyonso ya nge ke na yo mfunu, yina nge na yo mpusa, mpusa na nge kaka nge ke dia. Ya nge kwisa awa na Bagata, Bagata, fin. Vraiment, mu ke pesa Nzambi merci. Tala mpila beto na kulamba. Beto na kulamba fo masangu, basasaka, ba thomson, nsusu, ngulu, ngombe, nkombo. Ah, nkombo ta manisa kulamba mbasi. Beto me lala ve vraiment, beto me lala ve bampongi na meso awa. Bampongi na meso, vraiment beto sepela mingi na groupe na beto ya nkwa nkenda. Beto sepela mingi mpe me kukisa 50 ans. Bamingi vanda mwa na kati ya groupe na beto, bo me fwaka. Mais beto me tula mpe pa wayi-wayi na maboko, vraiment, batandi na kati ya groupe yayi, yo ke pesa beto souci na kilumbu bubu yango yayi. Sambu, avanda na kati ya groupe yayi, vraiment, basimba groupe yayi bien. Be vraiment, beto ke pesa beto souci mingi, mpila papa yina me katuka na kati ya groupe yayi ya me fwaka. Mu ke pesa merci mingi, merci mingi, mu ke pesa be Damas mbote, mu ke pesa ba ma sœur na beto nyonso ke kuna ba Italie, wapi, wapi, mu ke pesa ba nyonso mbote. Zina munu Muzinga. Zina munu Muzinga. Beto Muzinga na kati ya Bagata awa. Vraiment mu ke pesa bo nyonso mbote. Merci mingi. Merci papa, merci. Awa munu Maman Eugénie Diara ya Buyi, cuisinière na kati ya paroisse ya Saint-Joseph Bagata. Mu kele mama cuisinière na kati ya groupe ya Yezu nkwa nkenda. Beto awa kele na fête mosi ya munene, beto me kwisa 50 ans ya beto drapeau ya Nkwa Nkenda. En tout cas, Nzambi merci. Merci, merci. Abbé Damas, merci. Na nge Nzambi kusakumuna nge. Mbote na nge kuna ina kuna mingi, ba ma sœur na beto ya Kiekwe Kiekwe kuna ina kuna, ba aspirante na beto mpe kuna mpe ina kuna, mbote na bo kuna ina kuna. Merci, merci, merci. Anniversaire na beto. Avele, abbé Romain, abbé nani, abbé Julien, bo nyonso, mbote na bo, mbote na bo. Kiese ya munene mpenza kele awa na bwala beto Bakata. Mbote. Zina na nge nani? Zina mono mama. Tala mo, matisa micro na nge buna. Zina mono mama Ansobi, yo ke tuba ve. Yo ke tuba. Zina mono mama Ansobi Adèle. Mama Ansobi. Na masolo beto me wa mingi na banganga Nzambe luta mingi mingi Père Alphonse. Bo ke tanga mpe zina na nge. Bonso bamama yina me yantika kimvuka yayi ya bamama ya mbi Nkwa Nkenda. Nge le songa beto beno yantika nki mutindu, yo vanda nki mutindu groupe na beno? Kimvuka yayi yo vandaka mutindu yayi. Beto vanda ba catéchiste, beto vanda pesa bana malongi, banda malongi ya bana première tii kuna bana sixième, c'est-à-dire malongi ya nsamisa. L'heure beto vanda pesaka malongi, ebuna na 1974, musicien mosi me yimba nkunga yayi. Aye, nakomitunaka e, Nzambe, nakomitunaka e, moto mwindo awuta wapi e? Adamu na Eva, bango nde mindele, Yezu mwana Nzambe, ye mpe mundele, basanto banso, bango mpe mindele, moto mwindo awuta wapi e? Aye, nakomitunaka e. Musicien vandaka Verckys. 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 Kaka na ntangu ya me yimba nkunga yayi, président Mobutu me pesa nsiku. Nsiku yayi ya mu ke pesa lutaka na République du Congo mobimba. Nde beto le samba diaka Nzambi yayi ve, Nzambi yayi beto samba ke Nzambi ya bamindele. L'heure yayi beto ke kota na authenticité. Disongidila beto ke baka mazina ya bankoko. Na ntangu yina, ba catéchiste akumi pesa malongi na Kinsweki. Na Mumpenza bo va pesaka, bo ke pesa diaka ve, bo me tina nsiku ya l'État. Nzo Nzambi ya bo va kwisaka na kusamba, à partir ya président me tuba nde muntu samba diaka ve Nzambi yayi ke Nzambi ya mindele, bantu me buya nzo Nzambi. Tii mama mosi me katuka kwaku na nsi ya Kibwanga, zina yandi Gertrude Ewungu. A me kwenda wenze. L'heure a me luta, a me kuma awa na ntwala nzo Nzambi, a me tala buna, a me tala buna, a ke mona Père Etienne ke sala misa, yandi mosi servant ve, ata muntu mosi ve, bima nyonso ya bo ke vutulaka, yandi mosi ke tuba, yandi mosi ke vutula. L'heure yina mama me mona buna, mama yina me kwe pesa baninga na yandi nsangu. Nde mu me tala na nzo Nzambi buna, mu ke mona Père Etienne ke sala misa yandi mosi. Allez, bamama yina me tambula na Bagata mobimba na kopesa nsangu quartier na quartier, quartier na quartier. L'heure yina, na kuwa nsangu yina, ba catéchistes me baka lukanu nde beto ke vukana sambu na beto yantika bisambu. Mpila lukanu ya bo bakaka, yo me salama. Ya bo me baka lukanu yina, bo me kwisa na nzo Nzambi, bo me banda kusamba. Banda lundi tii dimanche, banda lundi tii dimanche, bankunga banki. E buna sœur Michel-Ange me mona buna, a me tuba nde, bamama, bubu yayi beto ke pesa kimvuka yayi zina. Bankaka, o beto ke pesa zina ya, bankaka me banda kopesa zina ya bakristo. Bo me tuba nde, bazina ya bakristo, yayi bo ke buya. Be kwe lala, yina ma sœur me tuba mutindu yina, be kwe lala, tula na bisambu, pana kilumbu beto vukana, beto tala zina kimvuka yayi. L'heure beto me kwisa vukana diaka, allez, bamama me kwenda na salle paroissiale. L'heure bo me kwenda na salle paroissiale, bo me pesa zina, bankaka ke zo pesa zina bakristo. Mama mosi me tuba nde, beto ke pesa zina ya Yambi. Bo ke pesa zina Yambi. Allez, kimvuka me banda na zina ya mbi. Na zina ya mbi, bamama ke sala bisalu ya mpila zole, bisalu ya moyo ti bisalu ya nitu. Na bisalu ya nitu, bo ke kwe pesa bambefo bisambu na hôpital, mwamu na cité, na bansiona, bo ke pesa bo bisambu, bo ke pesa bo nki, na bantu ya boloko kiteso mosi, bo ke pesa bo bisambu. Ebuna na bisalu ya nitu, vandaka kopesa bansiona, bankwidi, bantu ya boloko, bambefo, madia, ti kobaka prise en charge na kati ya banganga-Nzambi. Sisondila kopesa makabu samu na banganga-Nzambi kodia. E bo vandaka konso quartier, bo ke yilama. Bubu yayi quartier ya ke lamba, ke kwe vutula madia na cure. Bubu ya quartier ya ke lamba, ke kwe pesa madia na cure. Ka buna, ka buna. Leri yayi, mama mosi me kwenda na place ya commissaire de zone. A me tuba nde, nge ya pesaka nsiku nde, bantu ke samba diaka ve, bantu kopesa malongi diaka ve, bantu kopesa mazina ya bakristo ve. Tala kimvuka mosi, zina na yo ya mbi, bo akumi pesa malongi na kinsioki, bo ke sala politique, zina ke kwe vila mu mbala mbala. Bo ke sala politique muna na ba quartier, bo ke pesa malongi na kinsioki. Ebuna, mu me kwisa songa nge. Na nima kusonga, mama yina ke tuba pe, commissaire, pardon, kana mpila kele nge le yindula munu, nge pesa mu mwa quelque chose, mu kwenda, samu na kwe sumba mwa ndunda. Commissaire kutuba, nge me kwisa songa mu makambu, na nima nge lomba mbongo. Ya baka mwa mbongo, ya pesa mama yina, mama yina me kwenda na nani. Leri ya commissaire me wa nani yina, message yina, a me binga policier, a me sala convocation, a me tinda convocation na Père Étienne. Policier me kwisa bikisa convocation na Père Étienne, nde nge ti kimvuka na nge yina ke ntungolo yina, mbasi mu ke zola kumona beno na zone. Allez, Père Étienne me baka convocation, me sala nki? Me pesa convocation yina nde, tala, kwe pesa na ba catéchiste, kimvuka yayi ba mama ya mbi, kwe pesa bo nani yayi convocation ya commissaire me pesa. Leri ba catéchiste me wakana ti kimvuka yayi ya mbi, allez. Bo me tuba nde awa, beto kwenda, beto kwe na place ya commissaire, samu na convocation yayi ya yandi me. Leri yayi, ntangu ya beto, bo me tuba nde avant kukwenda na commissaire, beto ke kwenda ntete na nzo Nzambi, beto tula makambu yayi na maboko ya Nzambi. Leri yayi, beto me kwisa na nzo Nzambi, beto me samba, allez, beto me kwenda tii na zone. Allez, muntu mosi ya zone kuna, ke sala kuna, me kwisa yamba beto. Mama yina, zina na yandi Marie. A va salaka na zone, Marie Kibweyi. A me kwisa yamba ba kimvuka ya ba ya mbi na nani, a me kotisa beto na bureau. Commissaire me kwisa. A me tuba nde, beno ba mama yayi, beno kele bantu ya ntungolo. Beno, Mobutu me pesa nsiku nde, bo samba diaka ve, bo pesa diaka malongi ve, kisala Nzambi diaka ve. Samu Nzambi yayi ya beto ke samba ke Nzambi na beto ve, ke Nzambi ya mindele. Ebuna beno be ke ntungolo, be ke zola kulemfuka ve. Beno ke kota boloko. Mama me tuba nde oui, beto me kwisa. Comme nge me zola nde beto ke kota boloko, beto ke kota boloko. Beto me vanda pana tii vanda, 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 ba mama ke tuba tuba, ba mama ke tuba tuba. Leri yayi, a me binga policier. A me songa ba mama nde, songa ba mama yina. Bo yambula kutula makelele. Bo yambula kusamba makambu ya Nzambi. Policier yina me kwisa, me tuba nde commissaire me tuba, be yambula makelele. Mu ke zola diaka ve na bo kusamba ti kupesa malongi. Bamama me tuba nde, yina ya yandi ke tuba, beto ke zola kukuwa ve, beto ke samba Nzambi, beto ke sadila Nzambi. Kana ya ke zola kutula beto na boloko, beto ke sala nki? Beto ke kota boloko. Beto me zola kukota boloko, ke kuyambula makambu yayi. Comme nani? Policier me kwe songa commissaire. Commissaire me tuba nde bimisa bo na nganda. L'heure commissaire me bimisa beto na nganda, allez. Beto ke ngwina ngwina kwa na nganda, beto ke tuba tuba kwa na nganda, nde yandi ke pekisa beto kukonda kusamba, beto ke sala, beto ke samba. Kana boloko, yandi ke tula beto. Beto ke ngwina ngwina, bamama ke tuba tuba, bamama ke tuba tuba. Yandi me binga policier nde, kotisa bamama yina. Bamama, policier me kwisa binga bamama, bamama me kota. L'heure bamama me kota, yandi me tuba nde, munu mu me zola ve na beno kusamba. Beno yambula makambu yayi tii kubasika na hôpital, be ke kwe luta awa na ntwala territoire, be ke kwe tula makelele. Beto ke zola ve. Beto ke sala yo, beto ke yambula yo ve. Ebuna mama mosi katuka na Kinshasa, Albertine Nsui, a me tuba mutindu yayi nde, commissaire, munu ya me katuka na Kinshasa. Makambu yayi kuna vana malongi, vana kusamba, kuna bo ke sala. Samu na nki nge ke pekisa? Samu na nki nge ke pekisa? Bon, comme be ke tuba nde, beno ke sala mambu ve. Awa, beno kwe sala kisalu na beno. Beno pesa malongi, beno samba, kansi beno wa. Ya beno ke kwenda yina. Kana be me wa nde, kwaku na zone, kisalu ya salongo yo kele, bantu ya ntete ke kwisa présenter awa na zone ke beno. Be me wa, mais be kwenda, be kwe sala kisalu na beno. Bamama me tuba, merci, commissaire. Beto me kwenda, allez. Beto me banda kuyimba nkunga yayi. Mfumu Nzambi, Mfumu Nzambi kele mbote, mbote, luzolo na yandi seseko. Yaya Mfumu Nzambi, Mfumu Nzambi kele mbote, mbote, luzolo na yandi seseko. Bayina ke zola Nzambi bo lenda kusala yawu, luzolo na yandi seseko. Bo ke kwisa yimba tii ya bo me kuma kwaku, bo me pesa Père Etienne nsangu nde, tala, commissaire me tuba, beno kwe sala kisalu na beno, mais kana bonso be me wa nsangu ya salongo kwaku na zone, bantu ya ntete kele beno. Yo yina, bamama, père me tuba nde mambu ve, a me tuba bien. Na bisalu nyonso ya beto ke sala, beto ke pesa banganga-Nzambi madia, beto ke sukula bilele na bo, beto ke sukula bilele ya hôtel, bilele ya ba servant mpi beto ke sukula. Bantu ke katuka na Inongo, ba séminaristes ke luta na Kenge, kana beto me wa nsangu nde ba séminaristes ke kwisa, beto nyonso, beto lokota madia, beto lokota madia, beto nyonso, beto kwisa na cure. Na Inongo. Beto kana beto me wa nde bo me kuma na cure. Allez, beto lokota bima, beto lokota bima, ba quartier nyonso, beto kutika bima, beto kwisa ba séminaristes, ya me katuka na Inongo, samu na bo dia, beto pesa bo. Yo vanda kaka mutindu yina. Kana beto me wa nde banzenza me kuma awa na cure, beto me kwisa pesa bo bima. Kana beto me, tii bantu ya maswa balutaka, beto me wa nde bantu ya maswa bwandi yina ke kwenda. Maswa mosi ke na Dibungu, bantu ke kwenda na Kinshasa, beto lokota bima, beto pesa bo, bo kwe dia mwamu na nzila. Bubu ya beno bukisa 50 ans. Ebuna, bantu ya mokili, na kimpala na bo, na lulendo na bo, bo me binga groupe yayi bamama ya mbi. Bamama ya mbi. Samu na nki? Samu na bisalu beto va salaka. Bamama ya mbi, bankento ya ba père, ya ba abbé. Si. E bo va tubaka ba père, bankento, bo me kumaka bankento ya banganga-Nzambi, ya ba père, ya ba abbé. Ebuna, bo ke tuba yina nyonso kuna, beto ke sala ata kima mosi ve. Beto ke pesa ba cadeau ya bilele ya hôtel, bilele ya Yezu Nkwa Nkenda. Beto va pesaka ba pièces bo ke tula na hôtel. Ka buna, ka buna. L'heure yayi, banganga-Nzambi ya doyenné, L'heure ya Père Pierre me kwisa na beno, yandi me tuba nde, me mona kimvuka ya na beno. Me yula nde, kimvuka yayi ke ya nki? Bo nde kimvuka yayi zina yo Mama Yambi, yo me yantika na Bagata. Ebuna l'heure yayi, Père me binga Abbé Kutukende, Abbé Kutukenda. Abbé Kutukenda na part na yandi, ava monaka beto nde, beto kele ba serviteur ya mpamba, beto ke bantu accueil. Beto ke bantu accueil. Kimvuka ya nani yayi ke yina, beto ke bonso Maria. L'heure Yezu kotaka na nzo ya Maria ti yaya na yandi nani na Marta. Marta vandaka muntu ya bisambu. Ebuna Maria zabaka kaka kuyamba ti kusamba. Beto kimvuka na beto vandaka bonso Maria. Yo yina beto vandaka na lukumu ya mbi awa na Bagata. Yo yina l'heure ya Père Pierre me kwisa, a me kutana ti banganga-Nzambi ya doyenné ya Bagata, Manzasai, Banzalute, beno, bo me vukana ti awa na Bagata. Bo me tuba, beto ke mona bamama yayi, a me tuba, beto ke mona bamama yayi ke sala kisalu ya mbote. Bisalu na bo ya bo ke sala kuna na Mputu na Pologne, bo ke sala yo. Ebuna samu na nki bo ke binga yo, bo ke binga bo bamama ya mbi? Yo ke lomba beto sosa zina, beto katula zina yayi bo ke finga bo bamama ya mbi, au lieu mama ya mbi, na bisalu yayi bo ke sala bo me binga bo mama ya mbi, samu na kimpala, samu na lulendo, samu na kimbeni. Yo yina, bo vukanaka, bo sosaka zina, bo binga zina yina ya bo me sosa. Délégation. Beto kwendaka munu, Marie, Abetine, Odiba, Alice Mulueme, beto kwendaka. Alice yina mama ya Père José. Beto kwendaka. Mama Alice Wawa. Beto kwendaka délégation. Père me tuba, mu me mona bisalu na beno be ke sala, yo ke ya mbote. Ebuna bo ke binga beno bamama ya mbi. Samu na nki? Beto ke zola kukatula zina yayi ti kupesa spiritualité ya makambu yayi ke kuna na Pologne, yo ke ka bonso yayi beno ke sala. Yo yina a me tuba nde, muntu fwete wakana ntete ti banganga-Nzambi ya doyenné samu na pesa zina yayi, beto kwenda ti, yo kwenda ti na Kenge, na place ya évêque. Beto me kwisa vutuka. Tour ya zole, ya me binga beto diaka, a me tuba nde, évêque me ndima muna, évêque ke Jean Gaspard, Gaspard Mudiso. Gaspard ti Nsanda muntu vanda na ntwala nani? Nsanda. Pana Nsanda. Mais Père Pierre vanda nde pana ère ya Gaspard me kuma. Buna? Yo yina, Jean Gaspard Mudiso me ndima. L'heure a me ndima, allez, na malongi na yandi ya 1917, ya me sala congrès na Bandundu. L'heure ya me sala congrès na Bandundu, misa yina alongaka, a ke tuba nde, vraiment, banganga-Nzambi, kimvuka yayi, ya bo ba bingaka mama ya mbi, ntangu yayi yo me kuma Miséricorde Divine, sondila Yezu nkwa nkenda. Kimvuka yayi yo ke na Pologne. Samu bisalu na bo ya bo ke sala kaka yo yina bo ke sala na Pologne. Disongidila, bansadisa, kusadisa bantu, kupesa bisambu, kusala apostolat, yo yina beto me kangula kimvuka yayi na ba sous-paroisse yayi mwamu ya doyenné ya Bagata. Beto me kwe kangula na Banzalute, na Manzasai, na Manzasai, na Banzalute, mwamu na ba CVB ya Bagata. Yo me mwamu. Nyonso, nyonso. Yo me kuma, yo me panzana. Yo yina ya kimvuka yayi me baka zina ya Yezu nkwa nkenda. Tii bubu yayi ya beto ke landa, ya beto me kukisa mvula 50 na kimvuka yayi, ya beto me kwisa sala fête na yo bubu yayi na misa ya évêque. Nki kiese ya beno kele na yo bubu beno kukisa 50 ans, ye nki ndongisela nge ke pesa na bayina ke landa beno kaka na dikulu yayi na kati ya kimvuka yayi Nkwa Nkenda? Kiese ya beto ke mona samu ntete na dienga yayi ya Nzambi me pesa na kati ya kimvuka yayi, beto ke mona nde bambuma me buta na kati ya kimvuka yayi. Groupe de prière Renouveau, yo me basika, beto vanda konso nkokila, chaque lundi beto va kwisaka Renouveau. Tii kuna ata munu ya ke tuba mu ke épuisé na kati ya Renouveau. Bon, na nima, Légionnaire me kota. Na nima, ba chorale yayi nyonso, souhait na yo ikele, mpila ya beto ke pesa bo ndongisila na malongi, na bisalu nyonso ya beto ke sala, beto ke songa bo nzila nde, beno landa yayi ya beto ke sala, beno koba na lukwikilu, na bisambu yayi ya beto ke samba ya chapelet, chaque vendredi beto ke na chapelet, chaque fête ya deuxième dimanche ya Pâques tii ya lubutuku beto ke salaka neuvaine. Avant kota bankinsi yina pana beto ke sukisa, beto ke sala na neuvaine. Bon. Est-ce que ntangu beno vanda kwe luta kupesa, kusadisa bampangi kaka na bisambu, yo vandaka facile ou bien beno va kutana na ba difficulté mpe? Ba difficulté vandaka. Ba difficulté vanda mingi. Nge ke mona, nge ke tambula mona na mfinda, nge ke na bilanga, na place ya be ke kwenda, bo ke tuba, tala kuna bamama ya mbi yina. Bo pana ke kudisonga nki. Ba critique ya mbi mbi ya kimpala. Mais beto kuna va tula ata ka ve. Ebuna, beto ke telama awa, beto ke kwenda na babwala ya mwa munkenene, ba Mwabala, tii ba l'heure ya ba père Alphonse. Père, kima nge ke songa na père Alphonse, ma ke tala beno, ya me pesa beno mpi mbote mingi. Père Alphonse, beto va kwendaka na ba côté yayi kwaku, ba l'armée, ba Ntalemalita, Baba, Nsaka, nyonso kuna. Ngba jura nkaka awa na époque ba be. Beto kwe vilaka, époque ya be ya Velin. Beto kwe vilaka na mfinda bantu ya nkenene, yo yina beto vanda 21 heures. Beto ke kwe yungana tii beto ke zosa kubasika na nseke, beto ke mona ve tii ya beto kwisa lombaka bisambu. Beto tuba Nzambi, beto me kwisa kuloba ve, beto me kwisa kupupa ve, beto me kwisa kusakana ve, kisalu ya kimuntu ve, mais beto me kwisa kisalu ya kimpeve. Samu na nki beto fwete yungana mwamu na kati ya mfinda? Kana mpila kele nge bimisa beto na ngolo na nge na mayele na nge, de façon beto zwa nzila, beto kwenda tii wapi ya beto me kana na kukuma. L'heure ya beto me pesa bisambu yina beto kwisa mona nzila. Beto kwisa mona nzila. Bantu ya bwala kuna ke wa mpasi nde, bo ke tuba nde bantu ya Bagata me lutaka Mwabala. Bantu père abbé ya Velin kwaku ke yula bantu ya nkenene kuna. Bo vandaka na souci mpila ve, mais tii l'heure ya beto kwe basikaka, bo sepelaka, bo wa kiese. Samu beto kwe kangulaka nkenene, beto kwenda mbala zola, beto kwe kangulaka kimvuka yayi. Vraiment, beto me kangula kimvuka yayi na ba place mingi. Mpasi kele, mais beto va talaka mpasi yina ve kaka, beto va kwaminaka samu na kusadila Nzambi. Matondo mingi. Na kama ya mu kwe kangulaka kimvuka yayi, père me tuba, misa fwete salama kuna na poste ve, misa fwete salama kwaku na balabala. L'heure ya nkinsi ya lubutuku me salama, allez, bamama Bagata, bo kwisa, père Banzalute kwisa, beto sala messe, allez. Pana abi pesa ordre na bibi tunga nzo Nzambi. Bo tunga nzo Nzambi. Ebuna père kwisa sambula nzo Nzambi. Ya tuba mutindu yayi na malongi na yandi nde, beno bantu ya kama, l'heure ya beno va kwisa lutaka na Bagata, ata be ke kanga camion na beto na nzila, beto va baka beno ve. Sambu beno buyaka nsangu ya Nzambi ya beto kwisa natilaka beno. Mais à partir ya bubu yayi, ya beno me kangula ntima, beto me kuma bampangi. Beno ke kwisa na nzila, be mona camion na beto, beno bula diboko, beto ke baka beno. Be kwisa na Bagata, be kwisa présenter na cure nde beto ke bantu ya kama. Ebuna l'heure évêque Nsanda. Mudisu ou bien Nsanda? Mu ke zaba dia ve évêque yina. Yandi pana fwete vanda évêque Nsanda. L'heure évêque Nsanda waka nsangu nde kama me zwa église. Évêque Nsanda ndimaka ve, atula ntembe. Yandi tubaka nde, mu ke na Bandundu, mu zo vutukaka nzila yayi kwaku, mais samu na mu ndima nde kama me zwa nzo Nzambi, mu ke luta par Bagata, Bagata, tii Kama. Samu na mu tala si kana mu kieleka nzo Nzambi me salama. Évêque kwisa luta awa Bagata, Bagata, Kama, a me kidisa camion, me sala tour, me mona nzo Nzambi ya Kama, a me féliciter. Nsamisa ya ntete ya babwala yina muna nyonso, ya kwisa pesaka na Wele-Wele, na nima, ya vanda na Kama. Yayi makambu ya kimvuka na beto me salama, ntangu ya kimvuka me kanguka, ya beto va kwe kangukaka na babwala yayi mwamu. Nge tuba pana disolo mosi ya beno kuna na administrateur, ya bo bazolokanga. Marie Kibwe nge tuba ke ya ke yimba ti beno. Marie Kibwe ya ke yimbaka ti beto. Donc be kwenda le beno longa ndia nsangu mambote. Yandi va salaka na bureau, ya vandaka ti na kimvuka mosi ti beto. Ebuna ntangu ya va salaka na bureau, yandi muntu yambaka beto na ntwala commissaire. Nde bo kanga beno. Nde samu na convocation yina ya père, ya commissaire tindaka, yo yina, yandi kangulaka, ya kangulaka bureau. Ya yambaka beto samu na kukodisa beto na bureau ya commissaire. Sabi mama Odiba atuba mpese. Kanda, mu yana me tuba déjà nyonso mpese. Nki kiese na nge, bubu yayi, groupe na beno me kokisa. Simba micro. Ni me lemba. Nki kiese nge kele na yo? Pia nte mama Maria tuba mu yindula ntete. Bana, bana leke na beno, bana nte nge mbuta muntu banda. Mais beto banda nzila mosi. Beto banda nzila mosi, beto yonso. Simba ntete. Ka kiese na nge bubu ke nki? Nyonso déjà kwa mama nso beto. Nki kiese na nge ke na groupe na beno bubu me kokisa 50 ans? Kiese na mu kele. E kieleka Nzambi me ba lukumu sa mpamba ve. Kisalu ya beto me sala, beto me nyokama ya mingi. Kutambula na banseke, na ntangu, tii na bamvula. Beto ke kuwa mwana mpasi buna. Nga ve kisalu beto va salaka, beto va yindula ya mpamba. Nzambi me nata beto tii na mfito na yo. Mfito na yo kele, bubu ya beto me kukisa bamvula 50. E beto me fwa ntete ve, beto ke na kufula. Kana Nzambi me zola, beto ke fula kaka na kusala mwa bisalu ya kuluta diaka bonso yina ya beto salaka ntete. Ti bubu nge longaka? Mu ke longa. Bubu nge le vana nge me longa déjà bana ikwa? Bana. Na bi tiero, bi tiero, kwa sama gobe. Mama Marie. Oui. Bubu yayi, groupe na beno me kukisa 50 ans, nki kiese nge kele na yo? En tout cas, beto ke pesa ntete Nzambi merci. Samu na mpila me tanina beto tii mvula 50 yayi. Mingi ya vandaka mwa na kati ya kimvuka na beto, bo ke dia ve, bo me fwaka. Kansi na beto yayi Nzambi me pesa dia ngolo ti kikesa, na kukwisa kuma na bamvula 50 yayi, beto ke pesa kaka Nzambi merci. Malgré bambangika, malgré kufinga, malgré nki ya beto zwaka, kansi beto me sala nki? Beto me vutuka nima ve, beto me kwamina tii ya beto me kwisa kuma bubu yayi na 50e anniversaire. Wena beto bongisa mpi baleke, samu na kufula. Beto, na kimvuka ya mpi beto me basisa bambuma ebele. Nge mosi banda, nge zaba banda ntama paroisse vanda kaka, à part kaka beto mpamba, bantu ya nkaka vanda ve. Mais bubu ya beto me bimisa mabundu ebele. Ba groupe me yikama diaka ebele na kati ya paroisse awa. Yo yina ke kiese ya munene na kati na beto. Alors, Mama Marie, lisolo mosi bo me ta awa, e jour ya administrateur tuba nde bu ve kanga bamama ya mbi. Pana nge va sala kuna na AT. Tetila beto nde, nge kuna, nki rôle nge jouaka na côté ya AT ti na bamama ya mbi? Mu jouaka ata rôle mosi ve, comme mu va sala kuna, mu tuba ata kima mosi ve, mu kwisa yamba bamama na porte, Mu kodisa bo na kati ya bureau ya commissaire de zone. Yo yina nyonso na ya commissaire ba tubaka, comme mu vandi nombre na bo, mu zola ve kudisonga nde mu ke na kati na bo. Mu ba zola ve nde mu kudisonga nde mu ke na kati na bo. Mais beto vanda beto nyonso, l'heure a tuba nde ya ke tula beto na boloko, beto tula beto nyonso kaka luzolo nde ya tula beto kaka na boloko. Père Pierre, mbote. Mbote mingi, papa. Père Pierre, na kuyufula bangyufula mingi, nge me jouer, beto ba, nge me sala mingi samu na nde kimvuka yayi ya Nkwa Nkenda kukwenda na ntwala. Keti nge lenda songa beto nki kuvandaka motivation na nge, ye bubu nki kiese na nge na kumona groupe ya kulungisa mvula 500? Inki ngindo. L'heure ya mono me kutana ti bamama ya mbi na mission beno ti awa na Bagata. Mutindu ya mono me mona courage na bo, kikiesa na kati ya ba paroisse, na yonso ya bo me sala. E na nima, bo me bikala ya kukonda kimpeve, ya kukonda spiritualité, disons, ya colonne vertébrale. Ina bisalu yonso ya beto ke sala, yo kele mbote. Mais kansi kana motivation ya kimpeve ikele ve, pana yo ke buta mpi mabundu ya kitoko ve. Yo ina, na ntangu ina beto me baka mwa ngindu na kupesa bo ka mwa colonne vertébrale. E ina me vanda dévotion ya Miséricorde Divine. Sambu bisalu ya yonso ya bamama basala me vanda kisalu ya nkenda, ya miséricorde. Sambu na bambefo, sambu na ba prisonniers, sambu na paroisse, kudisa banganga Nzambi, kupesa catéchèse, malongi. Ina yonso ikele kaka kisalu ya nkenda. Yo ina motivation, bo me vanda na motivation ya kitoko, mais kimpeve me vanda ve. Yo ina, beto me baka na spiritualité yayi ya Miséricorde Divine. Kuna na kati ya Miséricorde Divine, ikele bisalu ya nkenda, ti bisalu ya kimpeve, ti bisalu ya nitu. Alors, bamama yayi, bo basala bisalu yayi ya nitu, kutala bambefo, kupesa malongi, ti bisalu ya nkaka, mais kima ya me konda na ntangu ina, yo me vanda mwa kimpeve yayi yonso. Yo ina, beto me pesa bo bisambu ya Nkwa Nkenda, chapelet ya Nkwa Nkenda, image ya Nkwa Nkenda, neuvaine ya Nkwa Nkenda, ti tala ti bubu yayi diaka, lukinsi ya Nkwa Nkenda. Alors, kana beto ta vukisa nyonso yayi, ti bisalu yayi ya bo me sala, ya maboko, ya nkenda, ya paroisse, ti bisambu yayi ya kimpeve, ya dévotion Miséricorde Divine, kana beto ke vukisa ina yonso place mosi, pana beto ke mona yonso ikele kuna na kati. Bonso beto ke tanga. Ikele ti ora et labora. Ikele ti kisalu, ti bisambu. Bonso bamwana ya ntama batuba: ora et labora. Kisalu e bisambu. E bamama yayi, kimvuka yayi ke salaka mutindu yayi. Yo ina beto me zola kunata bo kaka na ngindu yayi. Kisalu mpamba ve, mais yo vanda mpi bisambu. E yayi, mutindu ya mu me mona kikesa na bo, kukwamina na bo, bamvula mingi yayi ya 50. En tout cas, mu me baka lukanu na kukwisa awa. Mu me ke zinga na Kinshasa, mais mu me baka ngindu yayi na kukwisa, kuparticiper na fête yayi. Pana vraiment mu ke vutuka diaka na kikesa ya kuluta, sambu na kufula kisalu na mono. C'est vrai, awa na diocèse ya Kenge, mu me sala 20 ans. E yayi yo kele mpi bambuma ya kisalu yayi ya beto me sala awa na diocèse ya Kenge. Mfumu Nzambi me sambula bisalu na beto, e beto ke mona mpi bambuma na yo. E ina yo ke pesa beto kiese, surtout na beto ya bamissionnaire, ya beto ke mona bambuma yayi ya kitoko, vraiment yo ke pesa beto courage diaka ti kikesa na kufula kisalu. Nki ndongisila na baleke, yayi mbala nkaka bubu mbala ntete, bo me kwisa kubakisa kimvuka yayi ya Nkwa Nkenda? Samu na 50 ans ya ke kwisa. Ndongisa ya yo ikele inki? Na kulanda mwa mbandu ya bambuta yayi me pesa beto. C'est vrai, mukidi ya bilumbu yayi, yo ke benda beto parfois na lweka. Surtout kana be bana, ba jeunes ya bilumbu yayi, bo ke tala kaka internet, ba Facebook, ba wapi, makambu yayi yo ke nata, yo ke sadisa, yo ke sadisa, yo ke luvunu ve, mais yo ke nata bo mpi na mupanzi. E mbandu ya bakristu yayi, ya me kudipesa na dibundu, ya me kudipesa na bisalu, na bisambu. Vraiment, yo ke encourager beto. Yo ke encourager, il faut bo baka mpi mbandu. Sambu dibundu ya bilumbu yayi, yo ta bikalaka na maboko na bo. Na nkinsi yayi ya bubu na kumona ba jeunes mingi ya me katuka mpi na bandambu ya nkaka ya diocèse na beto. Vraiment, yo ke pesa mono kiese. Yo yina mu ke yindula nde mwa mosi mosi ta mina kaka mwa dévotion yayi ya Miséricorde Divine, e bo ta fula yo kaka na ba paroisse na bo, na bimvuka na bo. Yo kele mfunu. En tout cas, monde ya bilumbu yayi ke na mfunu ya nkenda ya Nzambi. Yina mu me tuba na nzo Nzambi. Kana beto ke zinga, beto ke zinga na nkenda ya Nzambi. Parfois beto ke sosa, sosa ba miracle, beto ke sosa makambu ya nkumbwa, mais yo ke mfunu ve. Tala kaka luzingu. E pana nge ke mona nde Nzambi ke sala bidimbu, mais il faut kaka kumona yo, kukwikila na yo, e pana luzingu ta kuma kitoko. Yo ke kaka mutindu yayi. Merci, Père. Merci, papa. Beto zola nde bakristu yonso tufukana na familia mosi, kansi nkabi za ke bebisa beto, e Mfumu nge lolula. Nge siamisa.